เพื่อจะกล่าวสุนทรพจน์รับตำแหน่งสุนทรพจน์ที่ทั้งโลกกำลังจับตามองนี่แหละค่ะ Chief Justice Roberts, Vice President Harris, Speaker Pelosi, Leader Schumer, Leader McConnell, Vice President Pence, my distinguished guests, my fellow Americans. This is America's day. This is democracy's day, a day of history and hope, of renewal and resolve. Through a crucible for the ages, America has been tested anew, and America has risen to the challenge. Today, we celebrate the triumph not of a candidate, but of a cause, the cause of democracy. The people, the will of the people has been heard, and the will of the people has been heeded. We've learned again that democracy is precious. Democracy is fragile. And at this hour, my friends, democracy has prevailed. So now, on this hallowed ground where just a few days ago, violence sought to shake the Capitol's very foundation, we come together as one nation, under God, indivisible, to carry out the peaceful transfer of power as we have for more than 2 centuries. As we look ahead in our uniquely American way, restless, bold, optimistic, and set our sights on the nation we know we can be and we must be. I thank my predecessors of both parties for their presence here today. I thank them from the bottom of my heart. And I know the resilience of our Constitution and the strength of our nation, as does President Carter, who I spoke with last night, who cannot be with us today, but whom we salute for his lifetime in service. I've just taken the sacred oath each of those patriots have taken. The oath first sworn by George Washington. But the American story depends not on any one of us, not on some of us, but on all of us, on we the people who seek a more perfect union. This is a great nation. We are good people. And over the centuries, through storm and strife, in peace and in war, we've come so far. But we still have far to go. We'll press forward with speed and urgency, for we have much to do in this winter of peril and significant possibilities. Much to repair, much to restore, much to heal, much to build, and much to gain. Few people in our nation's history have been more challenged or found a time more challenging or difficult than the time we're in now. Once-in-a-century virus that silently stalks the country has taken as many lives in 1 year as America lost in all of World War II. Millions of jobs have been lost. Hundreds of thousands of businesses closed. A cry for racial justice, some 400 years in the making, moves us. The dream of justice for all will be deferred no longer. A cry for survival comes from the planet itself, a cry that can't be any more desperate or any more clear. And now, a rise of political extremism, white supremacy, domestic terrorism, that we must confront and we will defeat. To overcome these challenges, to restore the soul and secure the future of America, requires so much more than words. It requires the most elusive of all things in a democracy: unity. Unity. In another January, on New Year's Day in 1863,
Abraham Lincoln signed the Emancipation Proclamation. When he put pen to paper, the president said, and I quote, "If my name ever goes down into history, it'll be for this act, and my whole soul is in it." My whole soul is in it. Today, on this January day, my whole soul is in this, bringing America together, uniting our people, uniting our nation. And I ask every American to join me in this cause. Uniting to fight the foes we face: anger, resentment and hatred, extremism, lawlessness, violence, disease, joblessness, and hopelessness. With unity, we can do great things, important things. We can right wrongs. We can put people to work in good jobs. We can teach our children in safe schools. We can overcome the deadly virus. We can reward work and rebuild the middle class and make health care secure for all. We can deliver racial justice, and we can make America once again the leading force for good in the world. I know speaking of unity can sound to some like a foolish fantasy these days. I know the forces that divide us are deep and they are real. But I also know they are not new. Our history has been a constant struggle between the American ideal that we're all are created equal and the harsh, ugly reality that racism, nativism, fear, demonization have long torn us apart. The battle is perennial, and victory is never assured. Through Civil War, the Great Depression, World War, 9/11, through struggle, sacrifice, and setbacks, our better angels have always prevailed. In each of these moments, enough of us have come together to carry all of us forward. And we can do that now. History, faith, and reason show the way of unity. We can see each other not as adversaries, but as neighbors. We can treat each other with dignity and respect. We can join forces, stop the shouting, and lower the temperature. For without unity, there is no peace, only bitterness and fury. No progress, only exhausting outrage. No nation, only a state of chaos. This is our historic moment of crisis and challenge. And unity is the path forward. And we must meet this moment as the United States of America. If we do that, I guarantee you we will not fail. We have never, ever, ever, ever failed in America. We've acted together. And so today, at this time, in this place, let's start afresh, all of us. Let's begin to listen to one another again, hear one another, see one another, show respect to one another. Politics doesn't have to be a raging fire, destroying everything in its path. Every disagreement doesn't have to be a cause for total war. And we must reject the culture in which facts themselves are manipulated and even manufactured. My fellow Americans, we have to be different than this. America has to be better than this. And I believe America is so much better than this. Just look around. Here we stand in the shadow of the Capitol Dome, as was mentioned earlier, completed amid the Civil War, when the Union itself was literally hanging in the balance. Yet we endured. We prevailed. Here we stand, looking out on the great mall where Dr. King spoke of his dream. Here we stand where 108 years ago, at another inaugural, thousands of protesters tried to block brave women marching for the right to vote. And today,
we mark the swearing in of the first woman in American history elected to national office, Vice President Kamala Harris. Don't tell me things can't change. Here we stand across the Potomac from Arlington Cemetery, where heroes who gave the last full measure of devotion rest in eternal peace. And here we stand, just days after a riotous mob thought they could use violence to silence the will of the people, to stop the work of our democracy, to drive us from this sacred ground. It did not happen. It will never happen. Not today, not tomorrow, not ever. Not ever. To all those who supported our campaign, I'm humbled by the faith you've placed in us. To all those who did not support us, let me say this. Hear me out as we move forward. Take a measure of me and my heart. And if you still disagree, so be it. That's democracy. That's America. The right to dissent peaceably within the guardrails of our republic is perhaps this nation's greatest strength. Yet hear me clearly. Disagreement must not lead to disunion. And I pledge this to you. I will be a president for all Americans. All Americans. And I promise you, I will fight as hard for those who did not support me as for those who did. Many centuries ago, St. Augustine, a saint of my church, wrote that a people was a multitude defined by the common objects of their love. Defined by the common objects of their love. What are the common objects we as Americans love that define us as Americans? I think we know. Opportunity, security, liberty, dignity, respect, honor, and yes, the truth. Recent weeks and months have taught us a painful lesson. There is truth and there are lies. Lies told for power and for profit. And each of us has a duty and a responsibility as citizens, as Americans, and especially as leaders. Leaders who have pledged to honor our Constitution and protect our nation, to defend the truth and defeat the lies. Look, I understand that many of my fellow Americans view the future with fear and trepidation. I understand they worry about their jobs.สัญญาณมีปัญหานะคะผ่านไปแล้วประมาณ15นาทีค่ะกับการกล่าวสุนทรพจน์ของโจไบเดนเต็มไปด้วยถ้อยคำที่พยายามที่จะสมานฉันท์สมานรอยแผลในประเทศนะคะคือเรียกร้องให้คนอเมริกันเนี่ยเริ่มต้นในการเดินไปข้างหน้าเพื่อสร้างความเป็นหนึ่งเดียวนะครับคือโจไบเดนยอมรับว่าสังคมอเมริกันยังมีความแตกแยกอยู่สูงมากเลยแต่ว่าเขายืนยันว่าเขาพร้อมที่จะเป็นประธานาธิบดีให้กับทุกคนแม้แต่คนที่ไม่เลือกเขานะครับอาจารย์ผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยคุยกันกันค่ะกลับมาอีกรอบนะคะ Conservative versus liberal. We can do this if we open our souls instead of hardening our hearts. If we show a little tolerance and humility. And if we're willing to stand in the other person's shoes, as my mom would say, just for a moment, stand in their shoes. Because here's the thing about life. There's no accounting for what fate will deal you. Some days, when you need a hand. There are other days when we're called to lend a hand. That's how it has to be. That's what we do for one another. And if we are this way, our country will be stronger, more prosperous, more ready for the future. And we can still disagree. My fellow Americans, in the work ahead of us, we're going to need each other.
We need all our strength to persevere through this dark winter. We're entering what may be the toughest and deadliest period of the virus. We must set aside politics and finally face this pandemic as one nation. One nation. And I promise you this, as the Bible says, weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. We will get through this together. Together. Look, folks, all my colleagues I serve with in the House and the Senate up here, we all understand the world is watching all of us today. So here's my message to those beyond our borders. America has been tested, and we've come out stronger for it. We will repair our alliances and engage with the world once again, not to meet yesterday's challenges, but today's and tomorrow's challenges. And we'll lead not merely by the example of our power, but by the power of our example. We'll be a strong and trusted partner for peace, progress, and security. Look, you all know we've been through so much in this nation. And my first act as president, I'd like to ask you to join me in a moment of silent prayer. Remember all those who we lost in this past year to the pandemic. Those 400,000 fellow Americans, moms, dads, husbands, wives, sons, daughters, friends, neighbors, and co-workers. We'll honor them for becoming the people and the nation we know we can and should be. So I ask you, let's say a silent prayer for those who've lost their lives and those left behind, and for our country. ขอให้ผู้คนไว้อาลัยร่วมกันนะคะสำหรับการสูญเสียผู้คนจำนวนมากจากเหตุระบาดโคโรนาไวรัสค่ะ Folks, this is a time of testing. We face an attack on our democracy and on truth, a raging virus, growing inequity, the sting of systemic racism, a climate in crisis, America's role in the world. Any one of these would be enough to challenge us in profound ways. But the fact is, we face them all at once, presenting this nation with one of the gravest responsibilities we've had. Now we're going to be tested. Are we going to step up? All of us? It's time for boldness, for there's so much to do. And this is certain. I promise you, we will be judged, you and I, by how we resolve these cascading crises of our era. We will rise to the occasion is the question. Will we master this rare and difficult hour? Will we meet our obligations and pass along a new and better world to our children? I believe we must. I'm sure you do as well. I believe we will. And when we do, we'll write the next great chapter in the history of the United States of America, the American story. A story that might sound something like a song that means a lot to me. It's called American Anthem. There's one verse that stands out, at least for me, and it goes like this. The work and prayers of century have brought us to this day. What shall be our legacy? What will our children say? Let me know in my heart when my days are through. America, America, I gave my best to you. Let's us add our own work and prayers to the unfolding story of our great nation. If we do this, then when our days are through, our children and our children's children will say of us, they gave their best, they did their duty, they healed a broken land. My fellow Americans, I close the day where I began, with the sacred oath. Before God and all of you, I give you my word. I will always level with you. I will defend the Constitution.
I'll defend our democracy. I'll defend America. And I'll give all of you, keep everything I do in your service, thinking not of power but of possibilities, not of personal interest but the public good. And together we shall write an American story of hope, not fear, of unity, not division, of light, not darkness, a story of decency and dignity, love and healing, greatness and goodness. May this be the story that guides us, the story that inspires us, and the story that tells ages yet to come that we answered the call of history. We met the moment. Democracy and hope, truth and justice did not die in our watch but thrived. That America secured liberty at home and stood once again as a beacon to the world. That is what we owe our forebears, one another, and generation to follow. So, with purpose and resolve, we turn to those tasks of our time, sustained by faith, driven by conviction, and devoted to one another and the country we love with all our hearts. May God bless America, and may God protect our troops. Thank you, America. ยาวทีเดียวนะคะประมาณ 20 นาทีค่ะสำหรับสุนทรพจน์ของโจไบเดน เนื้อหาหลักก็อยู่ที่การเรียกร้องให้คนอเมริกันร่วมมือร่วมใจกันสร้างให้อเมริกากลับมาเป็นหนึ่งเดียวนะครับก็คือใช้เวลาเยอะมากพูดถึงเรื่องนี้คุณอาจารย์ อย่างที่ผมเรียนนะฮะผมไม่ประทับใจเท่าไหร่ด้วยเหตุผลที่ว่า อเมริกาเป็นผู้นำของโลกนะฮะแล้วก็ตอนนี้ความเป็นผู้นำของโลกเนี่ยถูกท้าทายนะฮะโดยเฉพาะยิ่งปัญหาทางด้านการเมืองและปัญหาด้านการทหารแล้วก็ทางการค้าด้วยสิ่งที่โจไบเดนพูดออกมาเนี่ยมันเน้นไปในแง่ของการที่ว่ารวมอเมริกันเป็นหนึ่งเพื่อแก้ไขปัญหาภายในประเทศแต่ผมยังไม่ได้ยินพูดเลยสักคำว่าบอกให้โลกรู้นะว่าอเมริกาเรายิ่งใหญ่อเมริกาเราจะป้องกันไม่ให้ใครมาใช้อำนาจอย่างนั้นทำงานแบบนี้หรือว่าป้องกันหรือว่าใครจะบุกอะไรเป็นยังไงคืออย่างที่มหาอำนาจพูดนะฮะผมอยากได้ยินประโยคตรงนั้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอเมริกานะฮะแล้วถ้าเปรียบเทียบตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเหมือนกับโจไบเดนกำลังจะบอกว่าประเทศอเมริกาตอนนี้กำลังขอเวลานิดหนึ่งนะที่จะจัดการปัญหาภายในประเทศนะซึ่งขณะที่เราเป็นคนที่ไม่ใช่คนอเมริกันเราดูเนี่ยเราก็ต้องการที่จะดูว่าระบบบทของอเมริกาต่อโลกจะเป็นยังไงนะฮะสิ่งที่มันมีการลบกันอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะปัญหาไม่ต้องพูดชัดก็ได้ปัญหาเช่นของเกาหลีเหนือปัญหาอะไรเงี้ยคือมันจะต้องมีตรงนี้ออกไปเพื่อเห็นว่าอเมริกาเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับผมดูวิธีพูดของโจไบเดนผมก็ไม่แปลกเพราะว่าผมก็ตามเข้ามาเป็นเวลาหลายปีแล้วผมก็คิดว่าเขาก็เป็นคนที่ดีนะฮะแต่ว่าเขาไม่ใช่เป็น charismatic ก็คือมีเสน่ห์ผู้นำที่แบบพูดแล้วมันประทับใจนะฮะประทับใจนะฮะหรือว่าพูดแล้วเนี่ยมันเป็นกึ่งระหว่างผู้นำกับเหมือนกับผู้สอนศาสนากึ่งหนึ่งด้วยเพราะเขาเป็นคนเชื่อศาสนาค่อนข้างมากนะผมคิดว่าจริงๆน้ำหนักของสุนทรพจน์ของไบเดนเนี่ยคงจะไปอยู่ที่คนอเมริกันมากกว่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความแตกแยกทางด้านการเมืองทางสังคมเนี่ยซึ่งจริงๆก็คงจะหมายถึงทรัมป์นั่นแหละที่เป็นส่วนสำคัญในการทำให้เกิดปัญหานี้มานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่โจไบเดนคิดว่าจะต้องทำก็คือคนอเมริกันจะต้องร่วมมือร่วมใจกันละจากนี้ไปที่จะเดินไปข้างหน้าเพื่อทำให้มันเกิดความเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ครับก็คงทำนองนั้นนะฮะแต่ประเด็นที่ผมอยากได้ยินก็คืออยากเห็นเขาแสดงบทบาทการเป็นผู้นำของโลกนะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเขาไม่ได้แสดงตรงนี้ออกมาเท่าที่ผมมองนะฮะในความเห็นของผมนะครับดูเหมือนจะเอ่ยออกมาคำหนึ่งนะคะอาจารย์ว่าจะกลับมา engage หรือว่ากลับมามีปฏิสังสรรค์เกี่ยวข้องกับเวทีโลกมากขึ้นแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยให้ไปกับเรื่องของสังคมอเมริกันและการสมานรอยร้าวต่างๆก็อาจจะสะท้อนว่าโจไบเดนเห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่จริงๆสำหรับสหรัฐในช่วงนี้ไหมคะครับแต่ปัญหาใหญ่ตรงนี้ถ้าโจไบเดนดูให้ดีก็จะเป็นปัญหาจากการที่อเมริกา engage กับโลกนะฮะเป็นปัญหาของเรื่องของการค้าระหว่างประเทศปัญหาอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาคงจะต้องสื่อไปยังโลกด้วยว่าถ้าอเมริกาจะทำอย่างนี้นะฮะอยากจะให้โลกยังไงผมคิดว่าผู้นำของโลกต้องพูดตรงนั้นนะฮะแต่ถ้าสังเกตมาแม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์เองนี่อาจจะตรงกันข้ามเลยยิ่งไปอย่างนั้นเลยนะฮะนั้นผมก็เลยมองว่าเขาก็คือเขาแหละฮะก็อันนี้ผมถึงได้เข้าใจว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงตั้งฉ
ฉายาเขาว่า Sleepy Joe ก็ไม่ใช่ว่าอะไรนะฮะ อาจ แต่ จะ ว่า ไม่ เขา ไม่ตื่นเต้นลีลาจะไม่เร้าใจ ไม่ ใช่ไหม ประทับใจ ครับ เป็นพูดใช่ไหมครับพูดเป็นธรรมดาปัญหาก็คือต้องดูว่าผมคิดว่าเขาเองก็คงเข้าใจครับว่าเขามีปัญหาเยอะพอสมควรยิ่งมีโดนัลด์ทรัมป์ดักหลังอยู่อย่างนี้ด้วยเนี่ยนะฮะการทำงานของเขาเนี่ยคงลำบากพอสมควรแล้วก็อย่าลืมนะฮะที่ผมเคยพูดไว้ว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยเป็นพรรคที่มีฐานกว้างมากนะฮะเขาจะต้องประสานระหว่างเดโมแครตกลางๆกับเดโมแครตอย่างของเบอร์นีแซนเดอร์อะไรอย่างเป็นต้นซึ่งมันก็เป็นปัญหาภายในอยู่แล้วในพรรคอยู่แล้วนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โจไบเดนเนี่ยพูดถึงบทบาทของสหรัฐในเวทีโลกเนี่ยเมื่อท่านพูดว่าจะพยายามซ่อมแซมก็ใช้คำว่า repair damage alliances ก็คือจะไปซ่อมแซมความเป็นธรรมิตรที่มีกับประเทศอื่นๆเนี่ยที่มันเสียหายมากในช่วงที่ทรัมป์อยู่นะครับเขาใช้คำว่าจะซ่อมแซมในส่วนนี้แล้วก็พยายามที่จะเหมือนที่คุณถามบอกว่าจะ engage the world ก็คือกลับมามีปฏิสัมพันธ์กับโลกใหม่โดยมีเป้าหมายที่จะทำให้เกิดสันติภาพแล้วก็ความมั่นคงในโลกใบนี้ด้วยการแสดงพลังของความเป็นตัวอย่างเขาใช้คำนี้ครับ show by power of example ก็คือทำอเมริกาให้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยจะเกิดความสงบจะเกิดความมั่นคงในโลกนี้ได้นะครับซึ่งอาจจะข้าจะมองว่านี่ไม่ใช่เป็นเวทีในการแสดงวิสัยทัศน์เรื่องนโยบายต่างประเทศก็ได้นะอาจารย์ใช่ไหม แต่ว่าเขาก็จะทำนะฮะอย่างเนี่ยเขาบอก day one เลยเนี่ยก็คือเรื่องของ Paris climate เนี่ยนะฮะเรื่องภาวะโลกร้อนเขาก็บอกเลย day one เลยเขาจะทำเลยนะฮะวันแรกเลยนะก็มีหลายๆอย่างแล้วก็หลายอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้อำนาจของสภาเป็นลักษณะของอำนาจฝ่ายบริหารที่เรียกว่า executive power ซึ่งตรงนี้โจไบเดนสามารถแก้ได้ภายในด้วยตัวเขาเองเลยไม่ต้องผ่านสภาอันนี้มีประมาณ17 เรื่องที่เขากะไว้ว่าเขาจะทำนะฮะก็รวมไปทั้งหมดที่พูดถึงรวมทั้งปัญหาของคนเข้าเมืองอะไรก็ตามที่ทำไว้อันนี้มันก็จะเน้นปัญหาภายในอีกนะฮะเน้นปัญหาภายในเป็นหลักอีกนะฮะก็มีครับปัญหาภายนอกอย่างปัญหาโลกร้อนหรือว่าการกลับเข้าไปสู่ WTO กลับเข้าไปอยู่ UN อะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะมีส่วนด้วยนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้อย่างที่เรามองเขาไม่ได้ให้เน้นประเด็นนั้นเป็นหลักเขาเน้นประเด็นภายในเป็นหลักครับเอาละค่ะและช่วงนี้เราจะไปคุยกับคุณรัตพลอ่อนสนิทอีกรอบหนึ่งนะคะหัวหน้า VOA แผนกภาษาไทยค่ะหลังจากที่ได้รับฟังสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโจไบเดนไปแล้วคุณรัตพลคะสวัสดีครับค่ะคุณรัตพลคะสำหรับคุณรัตพลนี่ประทับใจช่วงไหนมากที่สุดของสุนทรพจน์ประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะครับเรียกว่าประธานาธิบดีแล้วนะครับหลังจากที่พิธีสาบานตนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีส่วนต่างๆที่พูดถึงเป็นที่คาดหมายไว้นะครับทั้งเรื่องภายในประเทศเรื่องต่างประเทศแล้วก็การที่เอาอเมริกากลับมาสู่ประชาคมโลกอีกครั้งหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจนะก็มี2เรื่องด้วยกันก็คือในส่วนที่พูดถึงความรุนแรงในประเทศนี่พูดชัดเลยนะฮะถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่6 มกราคมแล้วก็บอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยก็ชนะนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็มีส่วนที่พูดถึงขอบคุณประธานาธิบดีที่มาร่วมงานวันนี้ที่มีทั้งของพรรครีพับลิกันแล้วก็ของพรรคเดโมแครตซึ่งทั้งนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งไม่ได้มาร่วมงานนะครับงานพิธีขณะนี้เนี่ยตอนนี้มีกวีเยาวชนนะฮะได้ขึ้นกล่าวว่าเป็นบทกวีของเธอต่อจากนั้นเนี่ยก็คงจะมีกิจกรรมต่างๆที่จะเซ็นเลยที่ตึกอาคารรัฐสภาอีกไม่กี่นาทีจากนี้ก็คือคำสั่งฝ่ายบริหารหลายฉบับนะเมื่อสักครู่เห็นอาจารย์ได้พูดถึงเหมือนกันก็มี17 เรื่องก็ครอบคลุมคิดว่าบางส่วนเนี่ยก็อยู่ในสปีชของโจไบเดนด้วยครับ